Kochana mamo, kochany tato. Wydaje się, że chwilę temu pojawiliśmy się w waszym życiu, a od tamtych chwil minęło już 27 lat. Dziś chcielibyśmy podziękować wam za to, że pokazaliście nam, jak stworzyć idealną rodzinę. Drodzy rodzice, jesteście dla nas najlepszym przykładem, jakimi ludźmi powinniśmy być. Miłość, którą siebie obdarzyliście, chcielibyśmy w przyszłości przelać na naszą rodzinę. Nie ma wystarczających słów, by podziękować wam za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście z nami, gdy stawialiśmy pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Dziś zaczynamy swoją historię, dlatego wracając do wspomnień, chcielibyśmy podziękować wam za trud włożony w nasze wychowanie. Mamusiu, dziękuję za poświęcenie i czuwanie przy mnie przez całe noce, gdy chorowałam. Za naukę dobrego stylu oraz za najlepszy bigos na świecie. Dziękuję ci za cierpliwość, gdy złamałam rękę na lodowisku, na które zabroniłaś mi pójść. Za wycierane łzy w chwilach zwątpienia. Jesteś dla mnie wzorem mamy i kobiety, którą chciałabym być. Tatusiu, byłeś pierwszym mężczyzną, który wziął mnie na ręce. Dziś, choć jestem już mężatką, zawsze pozostanę twoją córeczką. Dziękuję ci za naukę jazdy na rowerze, niezapomniany czas na wakacjach i beztroskie dzieciństwo. Dzięki twojemu poświęceniu w domu nigdy niczego nie brakowało. Jesteś naszym bohaterem. Dziękuję wam również za moje rodzeństwo. Za rozważnego Dawida, imprezową Martynę, zbuntowaną Sonię, roztargnionego Kacpra i kapryśną Zuzię. Bez nich moje życie nie byłoby takie samo. Mamusiu, dziękuję za wsparcie, które od ciebie dostaję. Dla ciebie niemożliwe zawsze jest możliwe. W chwilach zwątpienia zawsze ponosisz mnie na duchu. Już teraz wiem, że twoje rady były najcenniejsze, choć w młodości się z nimi nie zgadzałem. Dziękuję za nieocenioną pomoc i milion przygód, których nigdy nie zapomnę do końca życia. Tatusiu, to ty pokazałeś mi, jak stać się prawdziwym mężczyzną. Nauczyłeś mnie honoru i szacunku do innych osób. Popełniając błędy, zawsze dawałeś mi dobre wskazówki. Dziękuję za jazdę samochodem na twoich kolanach, za wspólne chwile grania w piłkę i łowienie ryb. Dziękuję wam również za starszą siostrę Olę, na którą zawsze mogę liczyć. Drodzy rodzice, dziękujemy wam za pomoc i zaangażowanie w organizacji tego wyjątkowego dla nas dnia. Mamy nadzieję, że wszystko wyszło pięknie, a wy jesteście z nas dumni.